Lamsok khapangni takhuk tei bukhuk songno haji chengni lamba kathani kok langsatang ni khnalangai dinini kok bokhorok wngkha Khristo tei Kwplai Wngmani haji cheng khnalangai ahai phano kaitor Hambai rijak thung kahm ni hunba जों ख्रिस्ट bai thancha wngwi khawui tonjak rok haikhe kaitor bai salbrum brum kwplaisa khristoni misilo tuijago kaitor bahai motom haikhe khristoni kokchini yaktui ha gwnangwi pirwi tongo जों wngkha Khristo kaitor no satrai motom sokmani a satrai hai abo mwthangjaknai rokni thani bonango komonai rokni thani bonango komonai rokni thani khe abo bwthanai bahai mwnam hai pia mwthangjaknai rokni thani khe abo mwthangjaknai bahai motom hai abo tei samung no sabo khlaina chu borok kwbangma kaitorni kokno hatini mani klai haikhe phalo जों abo haya tamo khe kaitor जोंनो rohorma bai जों bini bwskango ha sukrang khe Khristoni mungwi kok sawo elamba kathani kok khanamani joto thanai tongnai takhuk tei bukhuk songno kaitor hamari kuplung khari khung amen।